Htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo yawˇ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ htaꞈ pa taw leh, chi teˇ shiˉ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a k'awꞈ na la ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve cuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ lonˉ aˬ yawˬ laˆ yawˇ maˇ g'a chehˇ cawˇ leh awˬ lawn k'o, meh sawꞈ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Htaiˇ liˇ hk'aw chehˇ ve yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na sha jaˇ na mehˍ jaˇ leh, yawˇ htaꞈ kuˬ leh yawˇ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ g'aˇ ca piˇ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw chi teˇ shiˉ yawˇ maˇ chehˇ leh ngaˬ awˬ vuiˬ k'awꞈ yuˬ naˉ leh G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh ngaˬ hui k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Hpaˍ laˬ taˉ ponˬ laˬ taˉ teˇ shiˉ maˬ teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo Htaiˇ saˍ hpa ve โครงการ leh chi ve cuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon ceh teˇ meh le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon yawˇ hui โครงการ teˇ maˬ cawˬ leh, chi ve awˬ suhˍ mvuh ve htaꞈ tehˆ tuˬ ve awˬ hkui le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui aꞈ cuˇ caˬ Htaiˇ saˍ hpa hk'aw pehˬ laˇ ve k'oˆ ma. Chi ngaˬ a shu teˇ shiˉ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ kaꞈ g'a ca henˇ leh g'a ca haꞈ yuˬ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shiˍ laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui bon hk'a lawˬ la g'a ve teˇ g'aˇ le le bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ suhˍ tehˆ gaˇ k'o tehˆ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui chi ve awˬ hkui kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve ce, awˬ hkui ce awˬ suhˍ ceh tiˉ tehˆ ve mehˍ leh, nyi ma shiˍ deˆ ve kaꞈ tehˆ g'a mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw hk'e te shiˍ laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ suhˍ tehˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, leuˉ leh ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ พยาบาล te chehˇ le, saˍ laꞈ g'uˬ ma te chehˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ hui ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ yoˬ le. Chi kanˉ chi teˇ maˬ awˬ vuiˬ g'a ga yuˬ laˇ tuˬ tuˬ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 g'a nyi k'ai peuˬ le. Chi ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o, Pawˇluꞈ yawˇ Maˍkeˍdawˇniˆ hk'aw chehˇ leh Kawˇrenˍhtuˆ cuˇ caˬ bvuhꞈ k'ai piˇ ve awˬ lawn yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon bvuhꞈ k'ai leh yawˇ hui hpu taˇ shiˉ taˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpu taˇ taˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ a ve le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo taˇ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a cawˬ k'oˆ lo ngaˬ hui shiˍ k'ai ve, taˇ ve awˬ hk'aw lo chaw G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, taˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ va hk'aw lo taˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ ha lehˬ ha ka awˬ hk'aw lo taˇ ve yoˬ. Hpu chi ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw chehˇ a ve k'oˆ ma ngaˬ hui maˇ taˇ shiˍ htaˇ k'o le, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o hpu kuˉ piˇ hk'aw keu a ve le. Hpu kuˉ piˇ hk'aw keu leh maˇ dawˇ leh ngaˬ dawˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw hpu htawnˍ hk'aw kaꞈ keu a ve le. Chi ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ k'o ngaˬ hui ve hpu, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha taˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, G'uiˬsha ve hpu taˇ hpehꞈ peuˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw caˉ leh ngaˬ hui uˉ peunˍ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ taˇ cawˬ tcuh piˇ. G'uiˬsha ve hpu taˇ, ngaˬ ve nyi ma ngaˬ te liˇ te hk'aˇ ngaˬ heuˆ gaˇ hk'aˇ suh g'aꞈ te gaˇ ve, oˇ hk'e le nyi ma taˇ cawˬ tcuh piˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve mawˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ-oˬ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ laˇ k'o, chi beuꞈ ngaˬ hui hpu shi ngaˬ hui hpu kuˉ piˇ hk'aw cawˬ ve hpu htawnˍ hk'aw cawˬ a chi, awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha ve mawˇ deˇ deˇ ngaˬ hui ve mawˇ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi hk'a peu-eˬ ngaˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mehˍ. Haˆ gehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ehˉ 8 hk'aw k'oˆ taˍ ve, caˉ leh yaꞈ shawˉ naꞈ 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 8 ehˉ 16 te leh 24 hk'a geh k'awꞈ henˇ shiˍ k'ai le. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve cawˬ, hpu taˇ taˇ cawˬ, hpu taˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ k'oˆ ma teˇ hpu taˇ le le. Hpu taˇ chi teˇ pawˆ taˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ cawˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon taˇ piˇ ve. Hk'e te leh hpu taˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon cawˬ, a shu ve awˬ vuiˬ le, a shu ve kanˉ le. Hpu taˇ haꞈ yuˬ paˍ ve kanˉ, hpu taˇ haꞈ yuˬ paˍ ve awˬ vuiˬ. Hk'e te yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh gaˇ ve le. G'uiˬsha hpu taˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw, G'uiˬsha ve hpu taˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw, Liꞈ hpu chi teˇ tawn Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve hk'aˇ suh henˇ shiˍ k'ai le. Hk'aˬ hk'e g'a cawˬ ve le k'o, teˇ maˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma puˇ jaˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Ka naˉ 16 leh 18 awˬ hk'aw lo, nyiˇ maˬ teˇ maˬ shu venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ shaˍ teꞈ te ve chaw, ka naˉ 26 leh, G'uiˬsha leh chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ kuiˬ ve cawˇ ve htaꞈ te ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve chaw k'oˆ gaˇ naˉ, ka naˉ 21 awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Ka naˉ 22, Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a geh nyi k'ai leh hk'a geh henˇ shiˍ k'ai le. Nyi g'a, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw k'oˆ a ve le. Awˬ lawn teˇ maˬ chi awˬ G'uiˬsha hpu taˇ haꞈ yuˬ ve chaw mehˍ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn Pawˇluꞈ bvuhꞈ a ve, Maˍkeˍdawˇniˆ te leh Kawˇrenˍhtuˆ venˇ hpu ca yuˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai tuˬ chi yawˇ hui chaw shehˆ g'aˇ, chi awˬ hk'aw lo chaw shehˆ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o Tiˇtuꞈ, ka naˉ 16, 18 awˬ hk'aw k'oˆ a ve, Tiˇtuꞈ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le, nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw leh, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ puiˉ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ leh, awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi. Ngaˬ hui g'aw teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ nyi ma pfuhˇ jaˇ, nyi ma pfuhˇ jaˇ chi awˬ teˇ hkui teˇ hkui teˇ hkui teˇ hkui g'a mawˬ k'oˆ ma. Nawˬ hui Liꞈ hpu ka k'o, Liꞈ hpu hpeuꞈ leh ngaˬ hui hk'aˇ suh nyi k'ai hpehꞈ ve le. Nyi ma pfuhˇ jaˇ chi awˬ hk'aˬ nyiˇ kaˬ cawˬ le. Teˇ, nyiˇ, shehˆ, awˇ, ngaˇ, ngaˇ maˬ hk'a dehꞈ cawˬ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw nawˬ Liꞈ hpu g'aw teˇ yanˇ htaˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ ve teˇ hkui teˇ hkui teˇ hkui teˇ hkui tawˆ la, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ k'o, tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ maˬ chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ a yehˇ te tcuh gaˇ ve k'oˆ ma. A hk'e le hpanˍ k'ai tcuh ve maˇ heˆ. Nyi ma pfuhˇ jaˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e le le, tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi maˇ awˬ chi awˬ, nyi ma pfuhˇ leh te a k'oˆ ma. Nyi ma pfuhˇ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw loꞈ la yoˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ k'ai a puiˉ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ jaˇ ve Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh naˍ, teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ chi awˬ k'ai jaˇ ve kaꞈ k'oˆ a ve mehˍ. Nyi ma pfuhˇ ce k'ai jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'ai ve le. Hpu taˇ chi teˇ, hpu taˇ chi awˬ dawˇ lawˇ keu gaˬ tuˬ awˬ pon g'a k'ai ve k'oˆ ma. Chi teˇ pawˆ hpu taˇ chi awˬ yawˇ hui Kawˇrenˍhtuˆ geh awˬ ca shaw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ Hkriꞈ yaˇ ca ga piˇ tuˬ g'a k'ai ve chaw k'oˆ ve, hkui na ve chaw kaꞈ maˇ hpehꞈ. G'a cuˇ caˇ ve k'ai ve ceh teˇ mehˆ, g'a dawˇ nyi ve awˬ te tehˬ te na ve chaw. Shu teˇ g'aˇ te paˍ maˇ cawˬ leh ngaˬ kaꞈ maˇ te gaˇ k'oˆ ma hk'e te pawˆ loꞈ la leh ca te ve chaw, g'a dawˇ nyi tuˬ cawˬ mehˍ le. Chi ve nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve maˇ chehˇ ve, k'ai ve chaw, cuˇ caˇ ve chaw ceh teˇ mehˆ, vaiˇ jaˇ ve chaw kaꞈ hpehꞈ k'oˆ ma, hpiˆ tehˆ ve chaw k'oˆ le, hkui na maˇ hpehꞈ ve, shu loˍ jaˇ shu law chehˇ a ve, nyi ma kaꞈ tu jaˇ ve chaw k'oˆ ma, nyi ma tu ve le. Chi awˬ G'uiˬsha ve hpu taˇ haꞈ yuˬ ve chaw chi awˬ hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui nyi laˇ k'o, tcuhˉ kuiˬ nyi laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui vaiˇ awˬ hk'aw lo g'a na g'a leh, cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve, te ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'ai ve, hk'aˇ tawˆ la maˇ hpehꞈ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ nyi ma g'a tu ve, chi yoˬ G'uiˬsha ve hpu taˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw, Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'oˆ a ve le. Nyi ma pfuhˇ ve chi awˬ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi laˇ k'o, hk'aˬ kaꞈ lo laˬ le. G'uiˬsha geh laˬ mehˍ, G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ mehˍ. Teˇ-tuꞈ ka naˉ ehˉ 16 hk'aw k'oˆ a ve le. Teˇ-tuꞈ htawˇ nyi ma pfuhˇ la tuˬ G'uiˬsha te piˇ ve pa taw k'oˆ a mehˍ. G'uiˬsha te piˇ ve pa taw mehˍ. G'uiˬsha geh laˬ ve laꞈ shawnˍ mehˍ. Nyi ma pfuhˇ ve chi caˉ leh k'awꞈ nyi k'ai chi awˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ehˉ 6 hk'aw, laꞈ shawnˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ laꞈ shawnˍ peꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ a ve le. Leh laꞈ shawnˍ oˇ ve chi awˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Shu htaꞈ pehˬ piˇ ve chaw lehˬ, ha lehˬ ha k'a maˇ chaweh pehˬ piˇ. Awˬ hoˉ te ve chaw lehˬ, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te-oˆ k'oˆ le. Cuˇ caˇ leh te-oˆ ce leh, nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw, Heˍlaˍsaˆ ve tawˇ hkawˇ k'o, tawˇ hkawˇ teˇ tawˇ hkawˇ ce teˇ, teˇ maˬ teˇ hk'e k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ cuˇ caˇ leh te-oˆ ce, aˬ htoꞈ ma ve laꞈ shawnˍ le. Awˬ hoˉ te ve laꞈ shawnˍ k'oˆ a le, Laˇ huˍ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ hoˉ te ve, awˬ hoˉ te ve laꞈ shawnˍ, aˉ yaˇ, awˬ hoˉ te ve aˉ yaˇ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ hoˉ sheh k'ai paˍ k'oˆ ma, sheh k'ai chehˇ ve, nawˬ sheh k'ai paˍ hpehꞈ k'o nawˬ g'a cuˇ caˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kawˇ jaw g'uˇ suhˍ mvuh chehˇ ve, aˉ yaˇ cawˬ paˍ cawˬ le, nyiˇ g'aˇ paˍ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ htaˇ, ciˉ caˬ paˍ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ chi nawˉ pehˇ mui hkawˇ sheh k'ai ma, yawˇ aˉ yaˇ maˇ cawˬ mehˍ. Yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ aˉ yaˇ maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi yawˇ a ma te ve yawˇ kanˉ sheh k'ai paˍ. Hk'e yawˇ sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a cuˇ caˇ ve, nyi ma g'a puiˉ ve, yawˇ sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawꞈ to k'oˆ ve ngaˬ hui g'a to ve, mui k'oˆ, mui ve, sheh k'ai chi k'oˆ chehˇ k'oˆ ma. Hk'e ngaˬ hui hpu taˇ, G'uiˬsha ve hpu taˇ haꞈ yuˬ paˍ teˇ g'uiˬ chaw ngaˬ hui chaw, hpu taˇ htaꞈ caˉ daꞈ chaw ngaˬ hui sheh k'ai paˍ te chehˇ ve mehˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te ve le, sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo g'a cuˇ caˇ ve, nyi ma g'a puiˉ ve, ngaˬ hui maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te-o. Te kaˇ leh te mehˆ k'oˆ ma, shu laꞈ sheh chiˇ leh awˬ meh g'awˆ keu laˇ k'oˆ ma, ngaˬ sheh k'ai ve laꞈ shawˍ maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha geh g'a lawˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw a k'oˆ a lo le. Nawˬ maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha geh lawˬ. G'uiˬsha geh lawˬ k'o G'uiˬsha nawˬ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te chehˇ ve kanˉ chaw chi hk'e g'a cawˬ tehꞈ nawˬ jawˬ chehˇ-oˬ laˇ. Nyi ma g'a puiˉ mehˬ, g'a cuˇ caˇ mehˬ, g'a k'ai ve mehˬ, chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui jawˬ chehˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui jawˬ chehˇ-oˬ, ngaˬ hui maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha geh lawˬ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Vaiˇ k'ai le awˬ yanˇ ma. Chi yoˬ, G'uiˬsha ve hpu taˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw chaw, nyi ma puiˉ jaˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, shu venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ sha tiꞈ te ve chaw, sha tiꞈ te ve chaw le. Ka naˉ 20 hk'awꞈ k'oˆ taˍ ve, sha tiꞈ te ve chaw tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Jaw k'ai ve kaꞈ k'oˆ a ve le. Hpaw tawˆ la ve, vuiˇ daꞈ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma g'a jaw k'ai ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a jaw k'ai k'oˆ ma. Pawˆ tawˆ la cawˇ k'o g'a pawˆ tawˆ la mehˬ. Vuiˇ daꞈ kuiˬ g'a chehˇ cawˇ k'o g'a vuiˇ daꞈ mehˬ. Chi ve taˇ heꞈ cawˬ. Hk'aˬ hk'e le, chi ve Kaˇlaˇ k'o, verb k'oˆ le, กิริยา k'oˆ le, g'a te k'oˆ ma. Taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ ve mehˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ g'uiˬ g'a jaw k'ai chi g'a cawˬ k'oˆ ma. Pawˆ tawˆ la, vuiˇ daꞈ kuiˬ chehˇ ve, hk'e te aˬ htoꞈ ma sha tiꞈ g'a taˍ cawˇ le. Awˬ chawˇ maˇ te daꞈ cawˇ, awˬ chawˇ maˇ te daꞈ mehˬ, g'a vuiˇ daꞈ k'ai ve. Aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui g'a jaw k'ai cawˇ le, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui g'a hpaw cawˇ le, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui g'a pawˆ tawˆ la cawˇ le. Htaiˇ ve k'o, Laˇhuˍ k'o, venˇbaˆ k'oˆ le. Venˇbaˆ k'oˆ lo k'o, kehˬ jaˇ k'oˆ ma. Maˇ k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ leh venˇbaˆ k'oˆ lo k'o, maˇ k'o lehˬ shu ve hpu hk'awˇ ve teˇ dawˇ le. Shu aꞈ te pehˍ ve, haˉ chaw haˉ pa te ve, oˇ hk'e te dawˇ k'ai naˉ venˇbaˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve tcuhˉ kuiˬ chi teˇ hk'aˇ chi chaw, shu hk'aiˉ ve htaꞈ yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ cawˬ ve le, g'aˇ nuˇ kuiˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ k'oˆ ma ngaˬ hui g'a jaw k'ai ve, g'a vuiˇ kuiˬ g'a chehˇ cawˇ ve, ngaˬ hui hpu taˇ shiˉ taˇ htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu hk'aiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a jaw k'ai ve k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ k'o, shu hk'aiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ taˆ tawˆ la tcuh k'oˆ ve, yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ shu taˇ mawˬ tcuh, taˇ mawˬ tcuh k'oˆ chi nawˬ faˉ daꞈ jaˇ leh taˇ mawˬ tcuh k'oˆ gaˇ mehˍ mehˍ le. Nawˬ chi yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ maˇ cawˬ pa taw leh shu ca nyi la kaꞈ maˇ mawˬ ve oˇ hk'e, tcuhˉ kuiˬ oˇ hk'e k'oˆ gaˇ k'oˆ ve, sha tiꞈ taˍ k'oˆ le. Hpu chaꞈ shehˍ ma ca chaꞈ nyi la teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ law. Chi yoˬ, sha tiꞈ taˍ ve k'oˆ ve le, venˇbaˆ htaꞈ sha tiꞈ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ. Chi ve chaw, tawˇ hkawˇ chi yehˇ chaw, jaw k'ai ve, pawˆ k'ai ve, vuiˇ kuiˬ chehˇ ve, shu hk'aiˉ ve awˬ ceuˬ, shu yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ ve awˬ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ chi teˇ g'uiˬ chaw, hpu taˇ haꞈ yuˬ paˍ yawˇ hk'awˇ yawˇ g'a dawˇ shiˍ leh te tawˆ la ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'oˆ a k'oˆ meh chi tawˇ hkawˇ yehˇ chi. Chehˇ chehˇ leh shu nawˬ ca k'oˆ maˍ laˇ nehˬ, nawˬ chi hk'e taˇ te, oˇ hk'e taˇ te, oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ tawˇ hkawˇ chi. Tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ yehˇ chaw ngaˬ hui hpu taˇ haꞈ shaˉ paˍ chi a, chi hk'e le ve chi ngaˬ hui อัตโนมัติ k'oˆ naˉ, g'a shiˍ leh g'a te tawˆ la g'a ve k'oˆ ma. Oˇ ve yoˬ chi, shu venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ le, sha tiꞈ te ve, G'uiˬsha nyi ma pfuhˇ ve kaꞈ daꞈ jaˇ-oˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ kaꞈ sha tiꞈ g'a te ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ kuiˬ ve cawˇ ve htaꞈ te ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw awˬ baˬ hpawˇ nyi chaw te tawˆ la ve taˇ heꞈ, daꞈ maˇ daꞈ ve chaw, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ chehˇ ve k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui leuˉ leh awˬ hk'aw hpawˇ k'awꞈ nyi loꞈ-e k'o, daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ hk'aˬ kaˬ lo laˬ le. G'uiˬsha geh laˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la g'a tuˬ chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a cawˬ ve le. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ g'a dawˇ taˍ k'oˆ ma, daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a te mehˍ ngaˬ hui. Daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpeuꞈ tawˆ la mehˍ. Chi chaw ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'a dawˇ taˍ k'oˆ ma, hpu taˇ shiˉ taˇ haꞈ yuˬ paˍ teˇ g'aˇ le le le. Chi hk'e leh dawˇ hk'aˇ g'a cawˬ k'oˆ ma, nawˬ hpu taˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve, dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le nawˬ kaꞈ shiˍ-a ve, dawˇ law kuiˬ oˇ ve gaˬ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ nawˬ g'a dawˇ taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ, chi hk'e nyi ma hk'aw g'a dawˇ taˍ ve. Awˬ lawn daꞈ ve awˬ ceuˬ chaw ngaˬ hui nyi loꞈ-e k'o, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ chaw hk'aˬ kaˬ lo laˬ le, G'uiˬsha geh laˬ ve. Tawˇ naˉ ve liꞈ 22:27 k'oˆ ve le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to hk'aw lo ca faˉ taˍ maˇ g'a. Dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma chaw G'uiˬsha peꞈ laˇ chaw ngaˬ hui awˬ to htaꞈ chaˍ nyi tcuh laˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ htaˇ k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Shu venˇbaˆ maˇ taˍ tuˬ chaw g'a jaw k'ai, shu maˇ hk'aiˉ tuˬ chaw ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ g'a dawˇ shiˍ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te ca dawˇ shiˍ hpehꞈ-oˬ. Chi yoˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ awˬ lawn teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma. Chi a yehˉ uiˍ leh, G'uiˬsha ve hpu taˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ leh chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ g'a te ve k'oˆ ma. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Chaw yaˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ ceh cawˇ ve te ve, nawˬ hui te hpehꞈ-oˬ, laꞈ sheh chiˇ leh nawˬ hui g'aˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ cawˇ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ le. Chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ ve chaw taˇ ha lehˬ mehˍ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ cawˇ ve hpehꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve te lo k'o, nawˬ taˇ ca dawˇ hkiˉ, chaw yaˇ awˬ pon htaꞈ maˇ cawˇ tuˬ taˇ ca dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha te cawˇ lo k'o lehˬ, chaw yaˇ awˬ pon kaꞈ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma maˇ sha paˍ teˇ k'o cawˬ yoˬ naˉ. Oˇ ve chaw ngaˬ hui ve kanˉ mehˍ, G'uiˬsha ve kanˉ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve hpu taˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw le, nyi ma g'a pfuhˇ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, shu venˇbaˆ maˇ taˍ tuˬ shaˍ teꞈ g'a te ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha leh chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ kuiˬ ve cawˇ ve htaꞈ g'a te ve, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ, G'uiˬsha ve hpu taˇ haꞈ yuˬ leh dawˇ law kuiˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve le. Ka naˉ teˇ kawˇ hk'aw k'oˆ a ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ g'aˇ k'o, maˇ awˬ k'o ngaˬ hui teˇ chawˇ le, liꞈ hk'awˇ k'a ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve le. G'uiˬsha chiˇ mvuh hk'awˇ yaw piˇ ve, G'uiˬsha bon uiˍ hk'awˇ yaw piˇ ve, G'uiˬsha taˍ uiˍ piˇ ve, chi kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn cawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chaw oˇ hk'e teˇ hk'aˇ maˇ heˆ. Mawꞈ k'aw cuˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh, G'uiˬsha bon uiˍ hk'awˇ yaw ve oˇ ve teˇ hk'aˇ k'oˆ chehˇ mehˍ. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ, chi teˇ hkui yawˇ hui a ma te chehˇ ve kanˉ le. Chi shehˆ g'aˇ, hpu taˇ, Kawˇleˇhtuˆ ceuˇ caˬ geh hpu taˇ ca yuˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ moˍ yaˇ ca ga piˇ ve, kanˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tawˆ la k'oˆ ma. Te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tawˆ la ve, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ g'a ba tawˆ la ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 5:16 kaꞈ k'oˆ a ve le, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui hk'aw awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Te tawˆ la ve aꞈ, cuˇ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ k'oˆ ve, nawˬ mehˆ mehˍ piˇ ve chaw shu mehˍ. Shu nawˬ chiˇ mvuh, G'uiˬsha chiˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve. Hpu taˇ chaw, teˇ hpu taˇ le le shu taˇ laˇ chaw dawˇ law kuiˬ cawˬ k'oˆ ma. Hk'e dawˇ law kuiˬ gaˬ tuˬ chaw a shu ve awˬ vuiˬ le. Hpu taˇ haꞈ yuˬ paˍ. Hk'e hpu taˇ haꞈ yuˬ paˍ cawˬ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ hk'a shuˍ shuˍ le. G'uiˬsha ve nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve, shu ve baˆ maˇ g'a te, maˇ g'a taˍ tuˬ sha teꞈ te ve chaw g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ keunˍ ve cawˇ ve htaꞈ te cawˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve, teˇ geh bon lawˬ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve, hpu taˇ shiˉ taˇ nawˬ naꞈ laˇ ve, caˇ leh hpu taˇ shiˉ taˇ chi htaꞈ haꞈ yuˬ leh, awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo yawˇ hui awˬ to hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ g'a la tuˬ leuˉ leh, shu venˇbaˆ maˇ taˍ tuˬ yawˇ hui sha teꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui te ve teˇ ceuˬ le le hpu taˇ shiˉ taˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ tuˬ awˬ pon te k'ai g'a tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve hpu taˇ htaꞈ teˇ nyi le le haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Caˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve hpu taˇ nawˬ ngaˬ htaꞈ taˇ laˇ ve cawˬ, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ chaweh tawˆ k'ai g'a tuˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ kehˬ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ na g'a leh, nawˬ peꞈ laˇ ve nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hpu oˇ ve teˇ ceuˬ le le nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ hk'awꞈ piˇ leh, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ te biˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui hpu taˇ shiˉ taˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yehˇ ve maˇ k'oˆ, hpu taˇ shiˉ taˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nawˬ htaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo taˇ keu ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui hk'a te ve chaw, ngaˬ hui te kuiˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˍ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh.